namion. Asa hubuat kami, tua di godang nami. Alai perjolo mojo amang. Alu-aluho tamat tanabar tua de bata. Asa anggiat di tangihon pangiruan nami. Tiur ari sedario di namangulahu parsaur matuon ni inanamion. Alu-aluho mamang tamat tanabar tua de bata. Ngadi aluha koto amat tanah martua de batang. Aluha maamang tu amat raja inatya sori pada na humaliang. Atong las lajuton aluha ma tu boras pati ni huta. Mula tema diho amang namalo. Ngadi olay ho pangadian nami. Tuha muna sa luhuk na hula-hula nami. Sude metahehamu amang raja inang soripada na adong dingananon. Na yung manortor mahamila mabuat to ni godang nami. Manortori ina namin na ungsor matuaon. Molotong adong anong nasala. Naluwi hurang panortoron nami bona hasuhuton. Perjolu hami marsat tabi. Gara-gara si teluk berdagul-dagul. So nganunya pangadian nami Tuhan muna amarang nami ang raja doho inata soripada suang sungani manang akahula-hula nami. Atong ala asa marmula na uli, marmula na dengan maamang kodang mulai-mulai. Kodang mula-mula anggiak matutu marmula na uli marmula na renggan marmula maparhorasan di pudian ni ina namin na huwahulog ngamiyon tuwaka pinoparna dapat tu mamang tu godang soba asa marsoba hami tu mamata na martua dewata. Sarmatua inanamyo torok doak kapinopar maridei na yung liatan nami ma margodang liat majawa mga sa liat parhorasa panggabiyan liat ng seadongon tu pinopar ri inanami na huwahulong meon ba mamang godang liati.
sa luho na akapinupar. Akayan ako na ba mamang godang ebesa basi. Asa huwe basi hami inanamiyon. Buddha helata, ibo tota, nang akalaita, sahab bere ibebere, partikianono tapasahap majoto tunasida, isom mahita kahula-hula, upasa tami ma partikianoto amuna, boru nami, iboto nami, hela lain nami, do bere ibebere. Boru ni hasuton, bere ibebere, nang akapariban namin. Bisok kami, roh, nang marsoba, hula-hula namin, ima na marsyala, nang dialak tuhata, ina namin, nani holongan namin. Jadi, amang pada namin, nang marsoba mahami, Abete. Amang pada nami, marmula runa uli, marmula runa denggan. Padamang ma godang mulai-mulai. Malate mamang parkoci, nuk ngaribek kamu godang mulai-mulai. Ngarisok kami turidang sude, boru ni dainangon, boru ni manalu, doh bere. Nalong di hutan tau. Boru ni hasutu dope, hela, dam sude dope boru ni manalu. Boru ni asuton do. Ala. Sekali nak masuk dok kabor susude. Ima sada godang mahami. Asa naing mangaliat tanyang. Laho manopak kahula-hula nabi. Baik kamu mang godang nau patusi.
asa mangidu kami tu senator tu hula-hula nami asa disabi-sabi kami akka geleng na pamuronda baik kau mang godang sabi-sabi Sono tetapi jo hela. Mula nungdo saya termuna. Asa huruf ko kami akka hata muliate. Tuhan giyak maditangi hon debatatang yang nami. Disikat niya pinasa muda tu kami mariti ringgis di suara. Naraho hamu manobah kami. Siang giyak ma ditupak debata di pasu-pasu matio mamawali ni mamuna. Jala tio ba mata pacariat di amuna. Jala di pasu-pasu debata makan ani ulan di tangan muna. Di hutan nang di balian. Songoni manang aka paparamuna. Totoma di pasu-pasu di bata asal dia bisuk. Dia akan nabar sekolah. Dia akan mangalului karejo. Saya dabok ma perkarejoan ditupak amat tanamar tua di bata. Dia akan nasawara sotan naong dabok tikina. Saya dabok ma sirokak nito dina. Atau dohonon nami ma hata pasu-pasuan. Tuhamuna saluhu na raja di perboron nami. Asa hujur mana pago di julu di tabian. Disikat ini penasehat munayon Tuhan mi bari itu ringgit suara. Di dia hamu atong maringanan. Di sima hamu dapotan persaulian. Ima tu Tuhan di amuna saluhuk na parwaron nami. Nungaro hamu memano-mano bahami raja ni hula-hula muna. Nuai pe mangaragade mamamu akam boru na boru. Asaro hami mana bede-bede hamuna marhitehon rabu ulus tu hamuna raja ni aka amang boru nami. Nama lo nami asa husa bese kami raja di Paporono nami saluhuk na boru hela iboto nami lai bere sahat tuuru nami masaluhuk na pinoper emang boru nami ba mamang godang sabi-sabi.
namyon. Bama amang namalo godang musipi.
doho ulu. Upesuhut doho ulu. Dihita ka boru ni namardongat tu boru nami urupi hamuna padya manarui. Tong pola ngabuhi laki di si. Mangido ampis nak kani ngamang nang pola satu pisi. Hutiamu dia halahi. Doho upesuhut. Halahi opu sigokma, opu Jonathan. Hutiamu nganon. Bau pete jo. Bajo perjolo tanggala rukun sada tuboro hasuhutun. Jalahamu. Bere. Nunga godang na. Palu ninguning amni amang namalo. Dilihat to pertebaran ida. Kami manotor nasa sa suhutun. Atong baima si tio las padumu ma tuas hata. Yanoto amuna si jalo tanggala suhut. Ima paparani opung nawalu. Mulai pangiruan niya nasa ato tikita rapak mado koru bere-bereta. Kami pe madok mali ati dotong dang dihamu. Ala dia kau pertikano dihami dihita namar dongat tubuh. Jalan do sidhon nami di hasuton hampe tong totong mamartang yang tu Jehovah. Asang gia totong mamas ko hatta itu sa lubomi mam tuhamu mani hasuton. Di pasu-pasu mau di perdagingoni di pasu-pasu ma lubomi di pertodioni. Asam marhay pasok kita madalan di kararin Allah mangiti. Toni madolo songon atas yak kami hamulatehon. Jarok sono namang ate terus maruhat ate. Artinya la sekalian menon si patopata tahun ate. Di soni mamang dah di hasubuton. Manang nason dia penon si patopan nami sian bukan ni rohan nami. Dalan nami pasahato sobban yuhum nami. Diulat tadi bangsa tikyon. Sondok ni netu ada sudah pulung ate nang sosak dari balia. Dan sudah pasahaton si patopan ni nang pe si patopan no sesedia. Di parsormo doon ni natulang nami, rodo hami pargilingom muna, sesara husus sao madoko pinoparyopong nami na welu. Sayang matuhat na naman donganis dalam mga ramatihan muna sa luho na. Akatulang nami, dilehon hagabiyon dos ni Roha, hasangapon, tiurnang pasarian, gawe ng naniula di hamuna, terlumon ma hatugaron ni partodyo di amusulog na tulang nami. Tukpesongo ni, di haroro nami, pinoparyo pung nami o pung tanawelo,
sotong manarita to di muna. Ola ni nabuhi tarpatupahan mangurupiamu tabani gogo nami. Pasahaton nami do Tuhan muna las marohamu. Tanya ko kamuhan pergeleng munaon. Tujulono di bagas sesadari roha. Tiur pasarian nami. Totong di bagas kahipason. Songoni majo sidohonon nami tupe songoni. Songoni nama dua si patupan nami. Si titi si gopa golang-golang pengarahuna. Otiik susadia na buhay tarpatupahami. Songong mga urupiamu kaula-ula nami. Saya mata di batama manggohi pasu-pasuna. Yun, matutu. Haham o para ni o puta o puabisara. Ima di siara pat saur maduao ni ang giboru di basatikyon. Sironon nami tuhamu ang ginami. Dot lumubi ng iboto nami boru nami saduh na kaber nami. Sada mahamu songod deo naik unang dua songod deo tua. Di parsaruma tuaw ni natanatahulong yon. Molo cara pandangan hinauli niya kaulau do parohaw di budi ni nataw. Panginoon nami, saluh na mangin nami. Panginoon nami akabang muna. Marsada rohamu di budian ni natanatahulong yon. Sada rohamu marsirupurupan, mardame-dame. Sahata tuduluk. Sahata tuturuan. Ima siudulon nami gomos tuhamu salutna angin nami boto nami boru nami anak nami saluhut marsi urup-urup kamu dinahurang marsi dugu-dugu mahamu dinadadi. Pos dorohan nami di si saluhut. Saya disapotwat tamai pasu-pasu na tuhamu. Saluhut na piakan na makahulungi dari bahasa tikyon. Siapa may di persepumu tu dia baramu abing dia bingam muna. Saya sadama rohamu tu akari mangiuton. Ima jolo saatnya taku atak kita bayaka awak. Tanulia main na. Kacongjongan ni hotor-hotor. Sakotom ma disi. Bonang Manalu. Disomahami mangaliat hut patut. Manortor, pasahaton, parbuepir, tubonan yasuton, bama, nahombar tusi.
Jalan dibuat kalaki do, ibuat kami do siluan di tangan nami dalam nami mengurupi kamu. Meritei Roma hitato maniuk-niuk at karajan di dengan tubuh suang songonima manabe-nabe perberota dinang udur dison ro madapotok kita. Nuai pe amang namalo nami. Satay majo Raja Perbebang di sisemi nalaman o bahahang gidolim. Dang manobang mersisisu kan do. Nung saha may maberektik ki mahita akahula-hula tasinggorang dope. Atong gabi masalah oras. Bahamu diamuna baro nami. Mangaradi hamu sa rohami manabe-nabe hamuna. Sabi, si Sarah hakame si Sarah iyan nga. Atong gabi masalah oras. Di naong di biasa muna siluan di tangan tu pona suhutot ta. Asa si titi sigo pamatan golang-golang pangaruh na. Tugsongonin na natapatupa tuwan na suhut ta. Ditupak de mata di hita godong pinasuna. Atong pasahap majo perjabara perjolo tanggalan suhut. Segala rapak bat baik kamu tu boru bere na. Tanggalan suhut. Boru bere tanggalan suhut. Pasahap bodia tadi tu pinapor ya pung nawalu. Bonia tadi. Ngasaha bodia tadi pasahap tamu lapan. Tu boru bere ni si jalo bodia tadi. Tong dohamu si jalo lapan tu papara ni oppu sa bunga bosi boru bere di sa bunga bosi bareng sasap tu papara ni oppu gumara pasahat tong tu boru bere. Boru bere ni opu gumara. No. Nana silidonga. Pasahat pada boli tu paparan ni opu lebu tolong. Lebu tolong. Jalamu. Boru bere. Rasa. Pasahat sopa tu namora pujian. Namora fusion. Sopa tu namora pujian. Non. Baik kamu boru bere. Boru bere. Dibuat mainnya. Wah, masih kamu? Gabi amang, gabi. Siya terbatiyo mainnya para pak mai. Panatapan. Baik masih tiyo nak rumah hasatan. Tua di boru nami. Si matua di boru nami. Nenggolan Marbun Sitorus. Situ Meyang Karo si Hoping si Ahan. Si matua di boru pasatami pertikian tua muna.
siala ng perjulumoding inata sa tungatong ata basa tikyo. Ala niya mang olsoro rohan namin. Ala hober kami daw day nangon tikungoluna tungulido marronga pe uli na marronga tubupe halahon uli lasto pergalengon na pe bagak. Ubege kami na kinin dahil hidup na citiro mamaulay na tanam perjulum sa rumah itu. Agi mari tengah onde bata itu gumator dinai tiba itu labung na mau pamatang ni natang jadi pertigobi. Jadi malah te masyarakat ko mo na hula-hula namin. So ano ni bita hata. Tuksangon dia pe na terbuat kami pamubra muna marganay golan baca tikyon raja nami. Tangalan ni kurang ni sibata paunan. Kolong ni rohan nami na berdalan. Tok kita bertanya ke Tuhan ni. Nak sudah penopar ni keinangon. Tabados ni roha tujulun dari on. Kamu dah kangge kuboru ni keinangon. Unang araw kong dihita di hamong na naman tok. Ako ba pwede solo. Ako pwede bulu unang. Pasada hamong na la paperhatot keinangon. Tu nganan na persatokinan ni. So ini masalah namin tu hamong na. Molo gabi madok. Alam mo na madok ko na abo di solo. Asising araw-araw. Pakiruan namin. Abalagi hamo akan permain namin. Iko pasada hamo roh hamo na. Alana hawal salah niya menjadi lo ibu tamu. Nalau mabatong day nangon. Iba sa tikyo. Dos roh hamo na maban uli. Ulo to ni ba sa stereo. To ni ba sa roh namin do hamo na. Siyambar ka na gula pamuro muna. Malatema. Ida baydong. Jadi persolo sahali mulai tegudang mandi pasar hatta tutuhat perdeka basai ala totong do di bagasan hai pasok kita terlalu mana pado-pado pakai ni inata nata holong yon dapat dua on tua muna tua para niba donga tubu niba tung pesongono na para na boy paronami di bagasa pertekian on ba anggo humneng ka di sobbe kita nambar donga tubu boru bere nga adong bedison alai bo ama benon atar songoni ma joharwa jo atau kaanan rawomse totong bari pas-pas tuan tu sadana pos rata di Tuhani asa totong ditiro hida saluka. Napatuluan song-songoni manang dihamuna raja ni hula-hula nami. Nakani nga di okor kamu be. Hami si madua ni boru dongat tubu ni hela munaon kadi sobe hami. Nyan foto hami do ima inatan taholong yon ba dia kalalaw ni dari i pardongan jala parali-ali doon. Alay di sialani ba angkia ma dia kanading kanauli na niulahon ni inatan taholong yon angkia may tutuna gabe jakono muna dihamuna ka hula-hula nami sa luna akahamuna mardongat tubu akanading gani nauli nagabe jakono muna. Jadi habi ni sonwaing naro di bagasa tikyon tung naso sa dia be pola sipato paham ni tangan nami na borot tami marhabuk ni roha di parsar maduaon ni inatan taholong yon angkia matutu di pasu-pasu Tuhan om pakyam muna tujulan arion gabe tu nauli tu akan adingkan. Dohonon nami matutu songon hata ni si dua si titik mana sopa kolang-kolang pengaruna tung na songoni bena buat arpatu pahamion segudang ma pinasuna. Matutu. Di hamuna paraman nami song-song niya kaanggi nami akay boto nami yang dia ma dilihat ani tu hamuna dos ni roha aka dos roha muna akay to akanggi aka paramakku laho paborhaton eda upuden nyon pada dia na persotok kinani asang dia tujulon narion nang nama mudaya wakay to aka amang asang dia dos roha muna nang nama ngelepas pasol ka amuro mamudaya akay to asang dia jalo hamu aka pasu-pasu nasihat Tuhani tujuluan ni arion ipugian ni eda upuden nyon jadi rohami dison nado rohami turu berduka cita kian opung isigok ma robing laho peru-peru pon pakai ni edaon jadi tung sosadia be si banon ni tangan nami siang dia ma tong ginaon pakyom muna marlopigad daon tujuluan nario pakyom muna ganti ni kerang sunga da amang denni do akamaiku ibotok sudah nang manide
gima si dohonon nami sian kami si hoping ate mau lihat Jadi amang permusik nami. Gabi mang. Ala rona mahami naing song marsoba ka hula-hula nami on dalam makamulete di kebasan Tuhan di pas do di bagas tikion pasahaton na sia ni sindoro nami on baik kamu mah godang na bartusi. Tanggal rukung berbagi tu si matua di boru nami parjolo nenggolan. Si matua di boru nenggolan. Pasahat tamu tu lubanggal. Lubanggal si hobbit. Amamang si tio-tio las padu mutu hasatani. Tuhamuna si raja ni hula-hula nami. Marga si hobbing margana si bay sabut di inanami na wawalong yamion. Oh,
Duk satun nung paham apa bawa sok kami songonon nimu. Romahamu raja ni hula-hula. Para semua sakit mamun.
songoni manang hamuna akala amang boru nami tong di bagasan hai pason. Aku di haroro nami amang boru. Huwa kami do eme na olo maludu. Dohot parbuai pir. Angket batu songoni okon na matuai. Asa maludu ma pangkebe perhorasa di hamuna tujulan yaron tupahone amat tanah martua di bata. Asa pir ma pokki bahul-bahul ma pasalongan. Pir ma to dimuna jomuk-jomuk ma dalani akapas samona. Songoni ma songoni nami haroro nami. Sian tulang manurung mabuan emena maludu dohot paraspir dalam nami dari martanyang tomat tarebata asa maludu madihamu pengabian perhorasan tuari namang yuton asa pir poki baul-baul mapasalongan pir mato dimuna luju-luju ma dalam ni panamotan songoni masian tulang manurung Kami di siala pertuatun ni naboru nami di bagasat tikion. Huwa kami do eme na olo maludu. Asanggia ma tujulan yarion maludu di hamu hahorason. Maludu di hamu panggabion tupahon yang mata di bata tuak kari namangi huton. Las ditabani huwa kami dotong boras pir. Asa songon hatan nama tua nama dokon asa firma poki bahul-bahul ma pasalongan. Firma to di munuluhun na raja ni pergelengon nami. Julu-julu di hamu dalannya kapangomongan. Matutu. Boti mang imajo na buih watau kami di bagasat tikion. Selanjutnya akan tersingung ulos anope pasatam. Maludu. Sehingga ma maludu di hamu panggebian parhorasa tu pohon itu atta. Matutu. Julen nyarion. Songoni na parbuai pir. Songoni na dua mendokon pir mabokki bahuluan pasalongan. Pir pato di bu juru-juru ma di hamu na panamotan. Matutu. Songoni ma johatan di parbuai pir. Molu tabanyan non. Gue non lanjut kami deh. Ay mau letuk sondipe na tarpatu pahami. Baunang iauti ditinggal kamu gudang dia kehamu. Alai pos sudorohan ami itu tuhatta. Mau letuk sondipe yang di suara nahu boy hupapung hami. Asa simot tu sira tong gitu gula. Molo na manggoki bahul buna ruhamu. Digoki tuhatta mapas-pasuna. Dihamuna hasuhuton marga manalu. Sokoni masakon hatan na jempesian boru doho bere. Beren. Huwa kami do ulus na marabu, ulus na gajang. Asa angkiat marhidehon ulus sitoro prabuy, gajang barita gabi, gajang barita horas, tupahon yang mata na martua di bata. Asa upasat matu angikon, nalahu pasaton magwari ulus. Gabi jala horas. Pangiduan di boru namin yan, nainggo uluan nabi anana. Si hoping na burjumar boru do. Napajulo boru na. Alenak na songoni ada di son ba. Nauli matutu. Jadi kami songon sebes saput pasaton nami do gudang ulus tuhamu. Opat mai tutubuni botokon. Opat ma tupahopuna. Sada tuninina, sada tunonona. Sada ma muse tuna marhahamaranggi. Perlu sada. Sada tu boru ima edani ibotokon. 42. Baru sada ma muse tu persinabung. Songoni ma ulos si pasaton nami tu hamu. Nokku. Adar hadupang. Togu-togu di lombu. Sarima tua mahamu, tugu-tugun ni pahopu. Matutu. Baik musik. Lalak doang permusiki. Ido boleh pagi do.
masuk do sian hula-hula namar hamarangi. Wow. Oh, lo, Gabe, masuk kami. Jadi parjoluma di pasar kami sonari sian tulang rorobot. Yang tahatai tolu. Tolu. Oh lo, di sadama tu anak ni boto nami on. Sada Sada tu tuboruna. baru, sada nai hamu mga turhon. Tutahok kuman. Oh lo, longan nami, bedamang ma ako dang nama keparpusi. Sesuai pagkatata, raja namang baru. Tulo matong ulos na nabuhay pasaton namin ito muna. Sana ma, si Sarjalo ma, iboto namin, do akabere namin, na dua na yamang baru, amu mga turon. Asaw pasat namin, julos namin yun, pabrot amu mami do, uning-uning ang muna eh. Siya no pujanatan doon raja ni Lola. Gawe. Saya dua pujanatan mah saya. Aku memang ngatur dari dua nang. Amu ma tong Majalo na siya na Amat Jonathan. So ni masyan. Halo. Amat din ni mabarjolo. Hula-hula sa naman din. Jadi sama ni dopung. Abang udah. Pero isama yung siyan. Siya na pangulisan ni mana berjuluk. Ito?
Isa macam mundung roja muse. Jadi mulai tema dia muna abang boru nami, lain nami, boto nami. Ada orang sohu pasahat kami, ulos sakot, ulos panggabe di hamuna, ulos parahorasi. Adong sautik akahata nauli, hata horas soras nalasi pasaton nami. Dang holan robuti hami holan pasah ulosi, kurang tamadoi idok roha, songot diulon halak batak. Tamahami madokon akka marhiti hatani Tuhan di bagasat tikyon, maniroi manosoi roha dok pikiran muna, asa tung dia be peokon muna itu akarina mangihuton di budian ni naboru namion. Hubuak kami do ulos ima ulos toro rabu ulos nagajang. Asang giat tujulan nyarion. Gajang barita gabe, gajang barita horas, tupahon na mata debata di hamuna. Tutoromna nang akapino parmuna, pasu-pasuon ni debata tujuluan nyarion. Ditabanima le doto itu, nakasuboto hamido pikiran menungaing di situasi nungaingon. Rudut, mungkin songonido na mangulon, songor roda ni badati. Sipata tu kijang sipata tu toro. Alai na pengoto mahami di bagasat tikyon. Asa ingoto tu debata. Saluhuna aka pinikiran ni roha dang boy pangasahotong diri sadiri. Adong do debata pangasahonon. Asa margogo ho laho mangulahon hobar tulomon ni roha debata. Panggabe ulos sakot asa sakot na uli sakot na ho parhorasa tu akatiki na mangusol. Di bagasat tikyo pasaton nami mati boto nami saya baru tu iboto nami parsagoma ma tubunin na boruon las marona sida si torus si nenggolan doa kahangina te parsagoma ma dihamun parsagoma ma tu bere nami tu pahopuni na borukon. Sayang dia mamarhite uloson, mangulosi pada muna, angko nang penuson hami balai tuhat teman na mangulosi amuna. Jadi song kata ni nama tu ama si honokku songon na mantuli. Asa horboni perbanyara menna pinawara pinalua. Dudia besdia tapi no parni iboto namion. Tunga sujari mahua, tunga sujari marmara. Matuto. Jadi saunari amang boru asa pasatami nang saya menguluson tu amat na teror di mana? Nyoma Majalo ibotomon. Jadi na dua nai bahamu nama mengatur hon.
namar pariban. Torok sopi ka dohami di son amat jenning. Pudeni dang rodu anai pariban mi. Muama benon. Pudeni makorati maho. Selamat jalan maho dah pudeni. Selamat tinggal di kami. Sungut dia kami pudeni namar paribat tu anak tahun. Balas parwan yang maden ni dok naden ni lah. Ira sudah aku tu kamu mulai tujuan nyon tinggal mamu sudah. Kamu akan namar keluarga. Au ira sudah aku tu kamu maden ni. Asa diberi kamu akan hula-hula tai sudah. Sungut dia do diberi kamu hula-hulai. Hadir sudah. Manang budok jotu bawa maden ni dok naden ni. Apalagi orang naden ni. Ibereko hula-hula tei sude manang alani ulah mude purasa daun alani be holong nasab tuhani do dibain akka hula-hula tei sude nadenni to amadenni e mulayot tudulan ni arion tinggal mahoy nang ringgas maho marpesta ringgas to marhula-hula au ikot dono kuro tuhoy mulayot tudulan ni arion au do barani matutuho ala anggiko mekho paru mekho di mulayot tujulonin nangda irik maho tu pesta unang alani malasmu au sahalak saya do nian bereman alai sude do boy kuturuti akka ulauni anggo alani nalau jalok kuniani jat tuhani mau jalo balas ni katakas berok ko nang kikot adi ko to hamu be jadi songoni penuai daboy hupatu pahami dapenyak kana hona surat nes ulima rohamu matangiang mahamu tutuhani aselet tuana gagay minaniula sin pahapahana kita usel takula di hamu sude as daboy hami roma mereka makan gobbe di songoni majo hatan sahnya tak dohonok kumesede hatan de dua asa petik men hujur di joloni tapian manak turia hamu sude keluarga kelengnya kakon di sini hamu dapat persaulian matutu Kami masih dua namion tubonan hadu tu non. Sabab ma godang na hobar tu si.
haroro nami. Pada butuh kamu anong akaraja nami. Martamiak kamu. Tuamat tadewata asal lam tugad dana. Akal si jamaun ditangat dihami terlubu bima diakka pinupusmon. Mangarade mahmur raja nami dihita sahasuhutun asa tasopa-sopa raja ni hula-ulata. Amang namalo nami nang marsobaham itu raja ni hula-hula nami 10 jari-jari duduk si majujung baik memang godang soba.
Tuhan bagas nami asang giat nakok penggabia perhorasan dihami atau pergelengom muna. Sidok boti mahami raja nami mengarare mamuasa rohami pada potok kamu na pasahaton uhum ada di uhum nami tuamuna raja ni hula-hula nami si hobbing. Pasahat tamu mah. Gabi majalah horos raja ni mang boru. Adorang so di pasahato na di rohami perjolo molohami akatulang mo do natulang mo. Saluh na makahula-hulam na indison. Mangido tuamu raja yang baru nami. Takas manyan. Tutuhani jabu. Kami bonamu asapa. Huadaro kami. Saluh na akahatan uli hata pasu-pasu. Tu raja yang baru nami. Soni ma panggilan nami raja ni amang baru. Raja ni hula-hula nauli do naring ganyan. Alain na mangelehele dohame. Nang natuari di ngawelek kami raja ni hula-hulay. Molo tumpe, bertongani alaman o kamu halo bihami. Pasahat kami, sobani hum nami. Tuamuna raja ni hula-hula nami marhitihon. Ada siawa tawutay. Lasmar hani badan mua. Marulupuluk mawa, pertodium muna. Sidok boti mahami raja ni hula-hula. Tulak shopping. Padamang majo. Pado budamang masih tio-tio nih. Dohot. Tinang ngolto binat panuhatan. Padamang ma si tio-tio las padomu ma puasa hatan. Tulang. Nabi Tudwulu rumah putar. Roma Murajani tulang.
di hamuna marludu horas marludu nang hasangapon suang-suangin nang parbuepir asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma todini hamu saluhuna akai bebera nami luju-luju manang dalani akka panamotan Matutu. jadi tersongon ni majo songon hatani menaulu marludu dohot parbuepir sian hami boha ditabay sisa hata maita mau leate jalalos uduk tusi akamang baru songo silas ni rohan nami mendapat tok kamu neken akon nami pinoperi wato nami on adong hubak kami ulus negajang si torok rabu ang giat mamasu-masu debata di hamuna gagajang di hamuna berita gawe gajang berita horas di budian ni iwoton nami on dia hasahatan na terbetem majo opat ma ianakon ni iwoton nami on Rizmana sida Termasuk ala neng pasaton ulus mahami sa tulang na pitubulu tu pinoper iwoton nami on paborhat mahami marhite uning-uning kami opak matubuni iboto namion opak sama dapotan sedang persagoman pahupu si anak dohot pahupu si boru alanung ngamar di marnono datong ba sa lebi na sida mabain ulus tu pargelengon namion bae ma musik na hobartusi
si Jackson. Mulia ate raja nami. Jadi sesuai di tong derajat tamang baru tu luma sian hami. Hasahatan na di dia pujonatan. Homa macalo ibu ulos di paromemu itu. Ang baru nami. Tong mamusin na siyan hula-hula persiat siya biarin nami si Thompson. Sisuro tong karajat itu lu masih kami asahatan na homa pancalo leh. Dotto itu ulus di parumaimu. Na dua na hamu matong mangaturi. Alay molodok songani pe dia roro nami raja nami. Ola sa puluh jari uduk si majujungi bet nabotok kamu na. Marlambas roha ma rajai majalo di haroro nami. Mangarade hita hasuton asa tasobba rajani hula-hulata. Bay namang gondang sobbay.
parsaur mo tuaw ni inanam yon. Sidok buti mahami raja ni tulang. Masuk mamu. asa tinahun na mual tiyo bina ti panguhatan bay madihami godak si tiyo las padumu ma tuhasahatan. Sesuai itu tiki itu kurang dari dari jam 2 orang mangan. Anak lebih tiki itu macam mai asa masuk matulang nak hasudon nak ni. Moloboy ala sadaro hamuna. Do ma bonan yari na beban. Bona ni hari muna nababan, dok bona tulang muna nababan, dohot hula-hula nama parang ke menang pengulian. Huwag kami do amang baru eme na marlud na ulo marludu. Ima di partuaw ni iboto nami di partikyanon. Andi matong pangeran nami ito matare bata. Eme na huwag kami na ulo marludu may itong di hamuna. Moro na gabi boni bebe na muna gabi mananula muna di badian. Sok-sok ninang dihuta. Molo gabi si busur-busur bebe na munay butong mahamu mangaton. Parbuye na huwag kami. Song lima jamang baru hata ni parbuye manang eme na marludu na huwag kami. Namardo mutusi. Didos ni rohata ditong goraja na budari. Huwag kami ditutong ulus na gajang. Ima parahitian nami di parsaur matuan ni wigoto namion. Dadan nami mangidot amat dari bata anggia dapat paso-paso hamuna tab baninang tinalo muna tuari na mangidon. Marhitay man non huliat tuk kami ma ulus sabi-sabi itu hamuna las pasaton na ma ulus takot ma pasaton nami itu hamuna amang baru. Tak ada. Dia sanai nyon, dia takut mau. Ima. Malate. Sahab mamu saya. Turajai hula-hula bangulian. Saya persanggoman. Saya matutong tuyana konda dok boruel satu paupuni inana taholong yon. Dos ramu naman. Anak baru pahopu pasanggoman masada. Sarama alamarhitihon siakalahi baru nababado parron hula-hulata. Sarama di amaroger. Sada tu bere do ibere muna persanggoman. Yang nak kone amarogeron meneng boru nak ngai dia boru tayarwa. Atau ngauliro hamuna molotung petuala kota pasahat. Sada matu hamuna boru. Sob mahmu. Ni
Di oto aro tu pengulian do tongon. Sa penguliannya maroger. Pasatamu. Panobahamu alai pangadiwan nami do elek. Nami tu rajai tu kolatangan marsoba 10 jari-jari uduk dan simajujung. Ro aka anak pidupusmo madabot toko rajani tulang marlabok ate marlabok pusuma rajai majalo di haroro nami siduk boti mahami mengaradi mahmu asaro hami raja dami. Baik mamang kodang sampai. Permusik kami. Ban madihami amang godak kasahatan las paduma godang cicio-cio.